Lôn hana beudaya lé, ya Allah. Lôn keuneuk habéh umu, ya Allah. Neubi, ya Allah. Lôn beurangkat masa seuhat lôn, lôn maksiet keu Droen, ya Allah. Lôn cukup benci keu maksiet nyan, ya Allah. Tapi hai lôn kendalikan, ya Allah, gara-gara keu lôn ngon ureuëng brok. Hai lôn kendalikan, ya Allah, gara-gara syaitan, gara-gara nafsu. Ya Allah, ya Tuhanku, lôn keuneuk habéh umu, ya Allah. Neupeuamphon lôn, ya Allah. Itu yang pertama. Yang kedua, ikheun lé aneuk muda nyoe, "Ya Allah, ya Tuhanku, lôn ureuëng kaya, ya Allah. Ah watée troh ureuëng bak lôn nyang meudoa, han lôn bi keu ureuëng nyang mita sumbangan, han lôn bi keu ureuëng laén, lôn bantu keu ureuëng além, lôn bantu ureuëng saleh. Ya Allah, ya Tuhanku, beureukat lôn bantu ureuëng saleh, ya Allah. Beureukat lôn bantu ureuëng além, ya Allah. Neupeuamphon dosa lôn, ya Allah." Nyan nyang keudua. Nyang keulhée, lôn udeb bak gampông ureuëng zalém, tapi hana lôn meungon ngon ureuëng zalém, lôn meungon ngon ulama. Ya Allah, ya Tuhanku, beureukat lôn meungon ngon ulama, ya Allah. Neupeuamphon dosa lôn, ya Allah. Lhée peukara imohon lé aneuk muda nyoe, ka geuteurimong doa lé Allah. Ureuëng geupeuamphon dosa lé Allah, keu nyan aulia. Geujaweueb lé Nabi Isa, "Nyoe, jak peugah bak masyarakat, nyan keuh jeuet keu seubab jeuet keu aulia." Keumudian Nabi Isa geujak teuk, "Hai masyarakat, nyan manyét nyang tahina nyan aulia beuh." "Kon." "Aulia, na tateupeue seubab jih jeuet keu aulia?" Na imohon lhée peukara. Nyang peurtama, watée jih keuneuk habéh umu, imeudoa, nyang bahwa imeudoa bak Allah, jih beuamphon dosa. Kareuna barokon teupaksa ibuet dosa, han ikendalikan hawa nafsu, syaitan, dan kawan nyang buruk. Nyang keudua, jih cukôp teuga ibantu ulama. Beureukat geubantu ulama, jih geupeuamphon dosa. Nyang keulhée, jih hana imeungon ngon ureuëng laén, imeungon ngon ureuëng além. Beureukat meungon ngon ureuëng além, jih geupeuamphon dosa. Jih uroe nyoe aulia, jak cok manyét. Jak cok manyét. Ah watée cok manyét meuklik di mandum. Peugah kuman keumbali nyang bahwa nyoe beutôi-beutôi aulia. Peue seubab jeuet keu aulia? Lhée peukara. Klik teuk meukheun mohon bak manyét. Lakée mah bak manyét. Hana arti lé, bak manyét talakée mah. Pat ipeumah manyét nyan? Kan peureuseh peurumoh lheueh peuking lakoe. Lheueh geuteunak lakoe, paih darah maté geuh nyan meuklik teuk meudoa. Mah lôn lakoe beuh, pat geuseuôt mah. Geuseuôt. Hana geuseuôt nyan. Pajan lakée mah? Watée keuneuk habéh umu geuh. Bék watée ka maté, jak cok di punyueng jak sak. Mah beuh. Ni tagun cagru, tagun dada, ya. Mah klik ilong roh nyan na ka nusuk, yo seutayang kuro. Pat geuseuôt ka jeuet keu manyét. Pajan cit dan lakée mah bak lakoe, watée sakét geuh. Watée sakét geuh, nafah ka habéh. Taplueng bak lakoe, lakée mah, lakoe neupeumah lôn beuh. Lôn barokon ka silap, ku barokon hana kumagun keudroe, barokon kuteunak droe, nyang kon droe, kujen mandum uroe nyoe ka sadar ku. Göt geukheun, nyan barô nyoe. Nyoe bak manyét, ku seuôt. Ka lagée talakée mah bak beuton. Man kiban cit, sama dia. Ah watée lheueh manoe klik di mandum. Lakée mah. Pakon jeuet keu aulia? Lhée peukara. Nyang peurtama bantu ulama. Nyang keudua meungon ngon ulama. Nyang keulhée lakée amphon. Maka siapa pun nyang peubuet lhée peukara akan neubi lé Allah. Maka ureuëng syik lôn, abang-abang sekalian, nyoe kheueh teumpat nyang geupeugah lé gurée, bantu ulama. Nyoe kheueh teumpat nyang na bak gurée, jak bak ureuëng além, meungon ureuëng além. Beureukat meungon ureuëng além, geupeuamphon dosa lé Allah. Bahkan ka geutanyong lé Allah singoh uroe kiamat. Na ka umat jaroe ngon ulama? Nyan meunurot saboh hikayah. Na ka pajoh bu saboh ngon ulama? Na ka duek saboh gampông ngon geuduek ulama? Na ka boh nan aneuëk ngon nan ulama? Na ka cinta ulama? Nyan singoh geutanyong lé Allah. Na ka sayang ureuëng geusayang lé ulama? Meunyoe na atah lhée na tujoh peukara nyoe, nyan singoh uroe kiamat, geutanyoe geupeuamphon dosa lé Allah. Pakon? Na cinta keu ulama, sayang keu ulama, sayang keu aneuëk beuraya ulama, bahkan geuyue boh nan lagée ulama, troh bak salam ngon ulama, troh bak kunjong rumoh ulama, troh bak ureuëng pajoh khauri saboh idang ngon ulama, nyoe geupeurtanyakan lé Allah hari kiamat. Pakon? Kareuna deumi keumuliaan ulama, Allah Taala geupeuamphon dosa geutanyoe bandum. Maka ureuëng syiek lôn tuan, abang-abang sekalian, cobalah aneuk sekalian, masyarakat sekalian, baik nyang sinoe dan di mana pun, cobalah cinta ulama, bantu para alim ulama, meungon ngon para ulama, ngon tapeubuet nyoe geutanyoe akan geupeuampon dosa lé Allah, akan geusyafaat lé Allah, lewat para alim ulama pajan singoh uroe kiamat. Mungken nyoe kheueh.